Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokcheri ngasisu mahausangko 21st Centurygi Machaibemma taramapal suba tangkak amuk puduna lakcheri mayam punna taminarasi kanana khamluni kanagi matik leiduna khamgadawriba matam kobi mathau chinbadagi su chinbi mabo khamluba ngamloi kanana so pumnamakki thogai puduna chatlibini aigi apamba mawatli haiduna ngahag lepko khamluba yaroi chatkini made dumak hanna fawbu yengbiramloi matam leiti mangonda nange awaba unnaba ngasi hauki hayeng lai hayeng so hangchida mung lakani amuk haukini masena mung lakani chatki asumasum khamba ngamda matam kobi lairembi madi khamba yaramlaba matam kobi lairembi mabo awaba haibadumadi lairamlaroi tabang palsida madudabu khanbada leptaba oirini matam kobi mahagdo numit tarani haujankhre somda poirei hoisu haktengnana thiba chatpa tawruri matam kuina unarudraba marup thengnabadagi harangba madi masuma punattana kanalai jadaba thoibagi awabada hena saruk yakhre kaunkhibadi natte thiba lepasu natte theiribani jinna pauthang tawdona masamak yawrudaba khakni langam so poirei so aduga chalso pomnamaknani theirini pauthang oina theiriba lainana soktuna leibada thaiba thawai nungai kidaba tari khanduna makhoi mayam changduna wakhal wa kidana ba hotnei nungtigi lai poirei mani madi jaws makhoi ahumgi manungda poirei ga mani gadi nong phadok lepasu yawi thabokna yandaduna aduba jaws ti nungtigi lagli nongmata lepte Ningthoi hoi sumarak marakta lagduna anaba hanglei toina di lagti moidi ngasiri mungi mioi pulap hauna duna lagli Saki sahana dagi kharagi makhaidi masana phagatlabani macha mamongna manakta leibadagi aduna ngasi langpado masu yawrakli mayamdo hau tawduna jana thaknaba simsai lingja ga Ningthoi ga Charles ga langam gana kitchen da leiri poirei thoiba mandi manina drawing room da phamduna wari tawri Saki ga Elina gana mamanga leiba lekol duda phamduna wari tawri Ningthoi na icha thoibi dubu kadom da leikrage Ekoi mayam na sida loina leire madi mathana ngairam lanine ekoi su ngasai lakpada changmadai changdre magi kada lemni mama khara lawthokpiru chodada mathanda leibadu nungairam pubiro sida akoi ga punna leinaba jojo amta puro ainga wari sagi upai leite Charles to mayam changdana haijalakpaduda ma leinagi kandala e numit tarani sida ani du phaniyam di naksinarambani Charles Lainaga Maringa hek tawnarabani nupase handag isaw langbaga phaniyam haizarabani kangi thongdu hana nok tawi aduga hangdukduna changai Laina phamong mayaiduda phamduna leiram isuk pasakhamda Charles sangakpo bada machin areikhai paithokduna yenglakle kaino pairiduna kedo bolai noi kada chalo nen emakhalai tu chalo amta karkana isini isaude nangno bolai ni kaino kumoi kedo bai kumdoino chalo haibane Aina sarok tungai dane yam tuna jakko sal asi arimbada ne ko arimbada kedawdeba arimbada ne si tokdeba asi haiduna nakan gi table le leiriba hidaki bottle do paiduna chance thumlakle chance le thokpa ngam hawdaduna thabang mapada pal chaina duna mamai do khajik suklokle aduga makhutna thabang mapada nan duna leinangi manak to da jangak duna nakan da phamli hey sono ni nangde aina ga sai chaklo haidra Chalo, phamakon. Ai phamnagam ta phamkan ko. Chalo hai sene. Phamli ba chance po makut ani changduna illi aduga amadu de machi phawling bi banate. Yari ngak saudi. Law ko masi. Noi nga sai de gi mayam langa lai na tro. Ai ga se suni nungsing de gai. Hawjik ta da kai to nungsing ai no hai bani da. Nga sai khai nai bu atomi macha dang na thami. Ai than dum lai jage. Noi manak ta gam ta lai de ko. Chai cry sene na. Bijaram dai hau ta na nungsing ai ni. Chaning di amta chaning je ai bu chabada yam chopa dong na ko yare se chop de law kuma simi kamai cha tori ge nang na to bu yar ima ganti ka amta ka ro moi ni to hange ke do bu yar dun ai na to ba asi ai guna na kan da lai riba wheelchair ru chingsin do na phamang mamang du da tham chingsin do na leinang gi pambom du da pairaga law kai nu pamam da ka pai du ba angang ma cha se ga ke chapaga thanga ba dong na thanga ke hai rai ba Mini ma khoi ka ro haraga
Nang na ithang bayar hai ba? Yam ngangi da, masing ngang se. Nang na tau bayar hai ba, ima hoi kau hai ba ni. Yana basiladi yadoi na dro. Wado hai na Jones do jang select do na. Laina bo phaibam na pam khalaga wheelchair do da ningthi na phamal. Laina do mamit mana long thok do na Jones di ing naga. Koi no, hekta ga pami ne. Noi foreign da lerak pa hang na bi nupi ngang tap tap sok to kon. Masi macam macam si petong yang ngangi da. Aina saruk da na jaja yam hai ni ngai ko. Yare, amuk jabeng ngang ler. Jasila. Danga wayam ngang na ba de energy out de. Makada ngang rag nang ngang na ba bet like bai. Chingan bi hai sin. Mana ga jumu ga sagal ai ne. Jones na wheelchair do indo na ani do punna kana ge thok minare e aduga kitchen lom do dum lagle. Makoi na kitchen da lang pada lan ngam de lai ramdre. Jones lai na bo kitchen na thanam naga drawing room lai ba adom do da chat khre. Nupi ahum do wari da haure. Ichadi nomu nomu gi phajababu sumhan galak labra kai num tawre da. Phajana ba akhoi pupuna ne. Ai gi mai seda paisa yam thada ba adoi ne anti. Ke da su phajai da ichadi. Kai din da mama. Ai hauji ne yung manjo. Without makeup ki look sa. Mande da. Jamna dum lai bu na dum henna phajabai ningi. As mama ganti ka ai na ke ba udri tawin. Already ne what the hell in hiding. Ningthoi ka lingjal ka do Nungcthoi magi wa do da. Tanja chari khana chance laushilo kain haibagi maongda machin manaw ani do ingit tawne aduga lingjal na laina da hangjalakli ado laina dangdi khangna banung sena jabam nupa ga leibra icham chamna yang na thamoida arot pam ta yawda adum khumdorakli laina so slated ante hairpa adagi tina babudi mam lei aduga antina haiba koina banung sibado adugum nem ta leiti machin manaw ani do pisung ga hairp inkhatuna lona nokli irang amani anisi laina nai jam basida chance lau selekle Ningthoi na makha muk sam tharaduna leiru nu jasidi hayeng wai ne haina singna tawraga aphaba nupam thiraga hekleiraga loredana as leining de nupa ngamta nupa haibune akhoi pupu ga leirise sinu sum yare aidi kainu ne ja thoibe nupi oina po adi lohongduna ne yumpan ba haibase taibangi chatnabi ni ne as aidi dalida aina pamanu pamta laitriba lairabudi leibiba yaba hojikti laitriba ni natal adugani mama aidi aina pamdaba nupadadi sungai hek lairoiba nupa manga dumaga wari nungairi amadagi ama prithivi pumbagi wari pothokduna ngahaktuda sanari adabanata angangbana nga ngahakta phawa tumin leibadi tawdri amalepaga ama mari somdana masumambe aying banung sin marakta ingna chikna wari tawri abok phasai ko garden se phasai abok na mafar akhoi tamjong so dohongbirani na haimel ganana akhoi mamaga chachaga wari sana badane aina tamani nabung sibu lupi ga koi brane hai koiramoida engage tawra ga hongdo iramni ganagi machaga none adudi aisu khangde abok manung changasira nungsit marak seda kuina layadi amuk lok thongani changasi mayam do harau jagi sing chama thakpa loiraga hannaba tangnarakpa doda Ningthoi na macha nupa de ingduna hairakli ibunga laina se magi kadam da thangat piram hore na puna tawbodo warani poire su matinga pangselakli ho atoba nachandu kara thangat piramo Jones wheelchair do induna laina bo magi kana thinjin birakli handakti ai thana nungumjage ko laina na hairakpani Jones wheelchair do phamung manak ten sinduna thammi aduga laina de induna kummu haibagi maongda mangaktu illi laina sukumge haina hagot ke tawbado makhongduna pak hek hagot pangamde tawri bado sumyeng lambadai Jones jangsin hairakli nathanta tawjaba yadora wado haina laina bo ngasai gom pamduna thangalaga phamungna thambirakli ningthina hipalaga phaijoma jama sabchin birakli laina so keso hairaktre adudi lehorone chinganbe aisu chalage hayang lakpada momo lero poki perper tawtuna hairakpad Jones tokfe tawramnaga thorakle laina su lehore mayamda harau tawduna mayumda halakle thoibo isu lehore hawjeng kriba numit tarani seda tasingna singthano madi breden unakhidre
Singthanu pangkal aduki matik sonthakri adubu wangamdi haikibai matung inna luhongbagi wafam adu soidanaba silnangba loisankri. Braden hauzik phawba tandri Singthanu luhongbagi wasi magi nakta hautik laklibasi chawba madi chingleimani. Chingleimadi dum tuini lakli chak thinba wari saba adubu pirol thinba marak dalangpa natana tuinadi lakte. Tuina lakpa sangdabani chawbadu somda Singthanu luhongbagi silnangba hotnabada. Icham cham honggadabani ayukta honglaga ayukta dumak loisinba makhalgi luhongbani thoina matam changba maong nette. Janglei masu Singthanugi maram nongta pande Braden marakta pallaso thaidokduna atopa wari na mahot selli. Singthanugi nagta janglei matoina lai ngaihak leita. Janglei mabu hek ubaga Singthanuna Braden gi maramda wahang lising hangi aduba atenba wahai na paukumpi. Kaisu tawdi haiba wahai sida haujuk phawbagi oina Singthanuda piba janglei magi paukumni Braden gi maramda. Hayengdi luhongbani Singthanugi khonpumba wawa launarambani. Braden ga Singthanuga gi maramda ngangnarambadumadi luhongba sina pumnamaggi machin menkre tumin leinakre. Isingi maisu nimthari chawbana Braden da hayeng chatnaba sim saro haina haikre. Mangalai madi machabu yengba ngamdrabani machagi oriba phibamduna magi thamoi kairambani. Wangam sachak mane aduba haidokiba wa uthaba yadabana luhongdabadi yade. Janglei manungthaldo Braden gi dalagli. Ibong hayeng di chatlani ne. Chalani. Aku kau kinu koi bok. Kau roida, noi boy na kaman kau dun. Kau bang amoy da. Ado laina ay kinum da hangena. Hangoy bong. Mabu kam tawrige. Karam nilige mabo. Kanabo no, machay bimar pura. Kang na hanglak libo wahang ni. Braden na hangdana kanabo hangoy ni Singthanu natta. Mabu ni. Kashu tawdi adum lay. Oh, pay. Mana puno ngay di adum yari da. Ani do wari sanaringai tanjanuda biainudo kadomdaginu phauselai jingnei masalai rambadu ubada nokfe tausele aduga Braden gena kanduda jangsantuna phamthai. Ibong aibongda kinumta haigena laini kei haigainu biaino hayengdo akhoi bungi luhongbat ibung su taramani hayeng ibungla chatringai ibungi luhongbu yawla uko asi haigen lain hayengai nganta law numi thokdringai da tawgodongni ko aidi khangdi noi bung luhongni haido hayeng lo. Mi khun pumba wawalang narise ibung khangdriba khangde nei de jinglei mawadu kainarak patari haina pakhatli karamwadu thaidokadagi khanbada marak thatuna hairakli piaina noi bung luhongba loraga nang songwadana kadai nei no da mi inamada ketana laikhidoini adugi samathakta lupa laitri da jinglei ma adu phajabi nangna lupa laitriba khonsida apamamda yaungdabra haisiba khundadi yauje apamam tile phanglaroidauba Nanthok tawgine ngaidana leiraba ma. Nanthok tawraba nupadidi phar atopa nanthok loidubai ngase. Thibabu phanggadra khangdeda. Phangnaba khoi mem changdana thira loire kaino kadawa doino doiba. Hoi. Nei mem laisede aisu kadawa jadoino. Adone. Wari do to pama da wina jatkre. Ani do nangangnariba wari do Braden yakselakti. Magi oiba tonganba wakhalamada tuminle magi thokpa. Ani du phanaguina wari dongnaraba matung piainu chatlange haina haugalakpada Braden da yengduna hairami. Hayeng soidana law ko ibong. Braden sumangak tumungtang nomlotli hoi haibago. Aisu chatlange bunga dode. Hoi. Ani du suthokre Braden hanagom ichik haure mathanta ngai haure. Ichik le matam amantadi achukpana thamoida anoba inot hamtona tongan banu ngaiba mapibani adubu ngasiri umon onlabani. Nungai badi tokthokraga achukpa haibasa oirakani khanbada thamoido awaba oirabani aduba numit tarani sida oirakliba maongdo hainaba poklabani tumin mangba awaba wakhalgi pakta tawba lona kappa pomnamak hairabani numituma haukraba hayeng haibaduna laklabadi soidana chatlani nungsimagi nungsi saktamdo uba phangda hallani haurakfam lamtamduda amuktangdi uningbani adubu warau chawba thamoiduna jumballana de haikidri mabu uningi haiduna numidang wairamdu chawba hobe lai Braden gi yumda nupa macha nang hayeng chana basim sabaloshel kari pugadaba pumbado kimsinda selo kari supuru de pupo ado hayeng doi kari kumamda yaurongkhige aduga chatki pupuna kharam hainabiyo yagadra kari yaurongkhige haibano ne somcha tarobani da kinomdi sum yauningniba
ꯑꯩꯒꯩꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯞꯇꯤ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯛ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯐꯅ ꯉꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗꯨ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯠꯄ ꯎꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯇꯛ ꯅꯥꯟꯇꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯎꯏ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯧꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯄ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯀꯨꯟꯂꯣꯝ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯣꯕꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯛꯂꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯤꯁꯣꯟ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯪꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯜꯂꯤꯗꯣ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯤꯌꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁꯪꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯂꯤꯗꯦ ꯏꯕꯣꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯁꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯍꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯉꯨꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯝꯅꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯝꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯂꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯆꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯇꯨꯔꯤꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯧꯄꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯏꯕꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯕꯗ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯛꯇ ꯀꯖꯦꯡꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯒꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯤꯁꯣꯟ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯣ